Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай. Йӕ фӕрцы адӕймагмӕ равзӕрынц алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ, дзуапп дӕтты мысинӕгтӕн ӕмӕ тасдзинадӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, эфиры программӕ «Амигдала». Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай ӕмӕ дзуапп дӕтты тасдзинады ӕнкъарӕнтӕн ӕмӕ тӕссаг уавӕрты бӕлвырд хъуыдытӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕм ӕрцӕуынӕн. Нӕ программӕйы хъайтар тасдзинад цы у, уый йӕ царды иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бавзӕрста, фӕлӕ цымӕ куыд скусы йӕ амигдала профессионалон куыстимӕ баст хъуыддӕгты? Ме мныхасгӕнӕг абон у историон наукӕты кандидат, Дзӕуджыхъӕуы наукон центры сӕргълӕууӕг Цыбырты Алексей. Алексей, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз, Людмила. Абон фӕнды аныхас кӕнын, махмӕ куыд кӕса, афтӕ ахсджиаг фарстыл. Ирды ныхас куыд рауайдзӕн, уымӕн ӕвдисӕн уыдзысты нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Алексей, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Эрдын равзарыны бар куы уаид кӕцыдӕр заманы сӕр, зӕгъгӕ, уӕд уый цымӕ кӕцы рӕстӕг уаид? Мӕнӕн мӕ рӕстӕг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ алы заманӕн дӕр йӕхи хорздзинӕдтӕ, ӕвзӕрдзинӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ мӕнӕн уыцы заман сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Алцыдӕр уыди мӕ сӕрдӕмидӕг, зындзинад дӕр, хорздзинад дӕр, мӕ райгонд дӕн уыцы рӕстӕгӕй. Хетӕгкаты Къостайы ахӕм ныхӕстӕ уыди, дӕ фыдӕлтӕ рухсаг дӕхӕдӕг мын бӕс. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, хӕйуыди, кӕд гӕнӕнимӕ раздӕры заманмӕ ныххаудаид лӕг, уӕддӕр сӕмӕ йӕм иу бакастаид сыгъуызӕн сӕрдыди ӕвӕд. Уый мӕн интерес кӕны фылдӕр куыд историк, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ афтӕ раздӕр заманы сӕрон ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ фӕндыдаид. Ӕз ацы заманы ацы рӕстӕг адӕймаг дӕн, мӕ райгонд дӕн уымӕй. Куыд истори иртасӕг, афтӕ дӕм нӕ историйы, ирон адӕмы историйы ӕппӕты хуыздӕр рӕстӕг цавӕр кӕсы? Истори йӕ ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ йӕ нӕ равзарджын. Уӕмӕ истори чи фыста, уыдон фылдӕр уыдысты ахӕм, ахӕм адӕм, чи ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, чи зыдта фыссын, ӕндӕр ничи. Абоны бонмӕ ӕрхӕццӕ ӕвӕццӕгӕн цыппар фыстуаты, ирон фыстуаты советонтӕ ӕмӕ Цӕмӕй сӕхӕдӕг ист ӕрмӕг фыстаиккой, ахӕм фыстӕй ӕрмӕг нӕ баззади. Мӕ уымӕ гӕсгӕ у тынг зын зӕгъын, кӕд сӕрдысты хорз мӕ кӕд сӕрдысты ӕвзӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, малхъӕддӕр сӕрдысты зын рӕстӕджы мидӕг. Мӕ зын хабары мидӕг уыд алхатт дӕр. Дзӕуджыхъӕуы наукон центрмӕ ныр хауы фондз институты, стӕй ма лабораторитӕ. Дыууӕ, нӕ, дыууӕ центр, иртасӕн центртӕ дыууӕ. Иу кӕй хонӕм Центр скифо-аланских исследований, иннӕ та комплексный научно-исследовательский отдел, дыууӕ отдел моста, иртасӕн отделтӕ. Мӕ мосты стӕм дыууӕ лаборатори, уыдон иуджы у социалон-политикон ахастыл, иннӕ та у хъӕуон хӕзарады ахастыл. Мӕ ма ерын базыдтам, сӕмӕй бакӕнӕм ӕртыккаг лаборатори, фӕсивӕдон лаборатори. Уый та у Джени биомедикон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн министрадӕн ма Мӕскуы хӕудонӕн ӕнцондӕр уӕвтархайы научы центртимӕ. Мах стӕм куратортӕ ас институттӕн. Госзадание кӕй фӕхонын байдауын, чи махуылтыр босӕн байдауын, мӕ мах байуарын байдауын, мӕ уымӕ гӕсгӕ архайын семестр уымӕ гӕсгӕ уыл баст у. Ӕмӕ джи программа алкӕмӕ стырдӕр программа у, кӕдон кӕсы мӕ программамӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ фӕсивӕдӕн фенын кӕнӕм шос куыд хорз у наукӕйы архайын, мӕ куыд пайда у наукӕйы архайын ӕви. Мӕ алкӕмӕй хуыздӕр проект кӕй сарӕзтой, уыцы проект у, уыцы лабораториятӕ бакодтой, ӕвзонгад лабораториятӕ. Гыццыл лӕппу дам стыр лӕппуйӕ сӕмӕ хисӕндӕр кӕны мӕ стыр лӕппуйӕн дам йӕ хъазӕнтӕ стырдӕр вӕййын байдам. Мӕн сыхъхъынӕг трактор райстам ерын Кировецкӕй хонӕн чави хо. Мӕнӕн фенчондӕр уыджени, нӕ куыстыты мидӕг дӕр, нӕ архайды мидӕг дӕр ӕнчондӕр уыджени. Мӕнӕ бирӕ хӕзарадтӕ нӕм ӕрбахауди, мӕ сӕм кӕсын хъӕуы, хъус сӕм зилын. Хӕдзарадон ма зӕххы хӕйтты дӕр? Зӕххы хӕйттӕ дӕр, уой, зӕххы хӕйттӕ дӕр уымӕ дарддӕр. Мӕ дын дӕхи техникӕ куы нӕ уа, уый дӕр мӕнӕ лабораториятӕм гӕсгӕ. Лаборатория дӕхи куыд ӕй фӕхонын байдон, афтӕ приборный базадын, куыд ӕмбӕлы, ахӕм куы нӕ уа, дӕ йедтӕ дӕр бынтон лӕмӕгъ уыдысты, дӕ результаттӕ дӕр лӕмӕгъ уыдысты. Мӕ сӕ уый тыххӕй хъӕуы хъӕусы база фидар кӕнын. Мӕ наука нӕй гӕнӕн аразын зӕронд прибортыл. Наука Сӕ размӕ ӕрмӕстдӕр дӕ прибортӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыд уый, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ уыдӕттыл дӕр стыр хокост нӕм и. Алексей, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ истори зын уыди, сӕ цард дӕр уӕззау. Уый баст у сӕ географион уавӕры тыххӕй? Бынтон географийыл бос дӕр нӕ уӕд фӕстаг 200 азы. Хохмӕ сӕ куы сынтӕрдтой монголтӕ, уӕд фӕзыни, сӕ сӕрд фӕзындӕр. Уый фыццаг, фӕлӕ уымӕй раздӕр сырдысты быдыры мӕ быдыры алыхуызон сырдтӕ уыди. Йын паддзӕхтӕ дӕр зоди Аланийӕ, уыцы паддзӕхтӕн ӕвӕццӕгӕн сӕхи сырд уыди. Фӕлӕ ирон историктӕм гӕсгӕ афтӕ вӕййын байдом, истори чи фыссын байдом, уый фылдӕр аразы афтӕ, цӕмӕй мӕнӕ паддзахӕн йӕ уӕлахиздзинад фенын кӕна ӕмӕ йӕ паддзахӕн кӕй паддзахыл кусы, кӕс паддзахыл кусы, хауӕн йӕ сӕрты йӕ номӕн усты болсы. Мӕ уӕлдай дӕр же фыстой, фӕлӕ фылдӕр ахӕм ӕрмӕджытӕ ис, мӕ уымӕ гӕсгӕ взорыс растчышы у, растчышы нӕ. Йын гӕнӕн афтӕ зӕгъон, мӕнӕ паддзах ӕрвыста 2000 ӕфсад сыдӕр хӕсты быдырмӕ. Фӕлӕ стӕй куы ахъуыды кӕнын байдауыс, афтӕ мӕ усы уавӕрты рӕстӕджы сӕрдысты, уым усы паддзахӕн усы фадат нӕ уыдис, ӕмӕ 2000 ӕфсад дара. Нӕ йын бӕх уыди, нӕ йын хсар уыди, хсаргард уыди, ницы йын уыди ахӕмӕй. Мӕ фыссыс историк куы фыста паддзахы тыххӕй, уӕд ӕй гыццыл фӕрӕсугъддӕр кодта йӕ сӕрд. Мӕ хъуымӕ ӕвзарӕй алыхатт дӕр куыд фыст у, цы фыст у, цы рӕстӕгӕй, цы заманы фыст у, ӕви. Алексей, ӕрхӕсдзынӕн Гӕдиаты Секъайы ныхӕстӕ, мӕ уый афтӕ фыста. Иронмӕ ӕрмӕст фехсидгӕ, хӕстмӕ цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕ цуры ӕрбалӕудзӕн. Раздӕр ӕмӕ ныр дӕр алы рӕттӕй хъуысы сӕ фӕллад стджыты хъӕрзын. Ирӕттӕ никуы зивӕг кодтой, зӕгъгӕ, искӕй сӕраппонд сӕ цард раттынмӕ. Уый цӕуыл дзурӕг у? Ирон адӕммӕ хи бахъахъхъӕныны ген нӕй? Куыннӕ йын ис хи бахъахъхъӕныны ген, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах иуылдӕр ахӕм стӕм ӕмӕ ирон ахӕм ирон ныхаси уый мӕнӕй лӕгдӕр сӕмӕй у алыхатт дӕр. Мӕ уый ӕвӕццӕгӕн у нӕ сафӕг, уымӕн ӕмӕ мах ахӕм адӕм стӕм, ӕмӕ командӕ хъазын нӕ зонӕм. Алчидӕр нӕ у лӕг, алчидӕр нӕ у хӕстон лӕг, алчидӕр нӕ у паддзах. Мӕ иумӕ кӕм хъӕуы бачархайын, уым алыхатт дӕр нын гыццыл ӕндӕрхуызон фӕвӕййын байдау. Ӕмӕ иуырдыгӕй афтӕ, иннӕрдыгӕй та кӕйдӕр сӕстынгосмӕ, уӕддӕр диаконесмӕ девохс адӕймаг кӕдӕмдӕр ссӕуй, уӕд йӕ сӕстынгосмӕ нӕ дындӕрхуызон нӕ сырыз. Иу хабар ма зӕгъон, дыууын ӕртӕккӕгӕм ноябрь Цхинвал. Мӕ иу сӕвиттон ӕрхӕссынӕн нӕусы бон дзӕбӕх бахъуыды кодтон ӕз. Уый мӕнӕ гуырдзиӕгты стыр къорд куы ӕрбавӕрста Цхинвалмӕ ӕмӕ сӕ митинг куы фӕндыди саразын Хуссар Ирыстон. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕм уыдысты. Мӕ хӕусы бонмӕ алыхатт дӕр хаттӕй-хаттӕй ӕрымысын байдауын, асы бон куы вӕййын байдауы, уӕд ӕмӕ хӕусы бон ме мбалимӕ иу бацыдыстӕм боксы скъола уыди Цхинвалы ӕрбахизӕны кӕми хӕуынмӕ. Иу райсом ахъуыды кодтон сӕн, осӕн мӕ гыццыл нӕхи аирхӕфсӕм. Мӕ куы рцыдыстӕм боксы скъоламӕ уый тӕккӕ дӕр мӕнӕ Цхинвалмӕ згъуыды ӕрхизӕн кӕми хӕусырдыгӕй. Мӕ стӕр къорд лӕппутӕ лӕудысты, стӕр къорд нӕ, фӕлӕ нӕ хистӕр махӕй азтӕй хистӕр лӕппутӕ лӕууыдысты, кӕйдӕр ӕмбалы федтам, мӕн афтӕ мӕ гуырдзиӕгтӕ хъуамӕ ӕрцӕуой митинг уасынмӕ Цхинвалы. Мӕ хистӕр къорд лӕппутӕ чи уыдысты, уыдон афтӕ хъуамӕ дам слӕм, фӕндаг дам хъомох кӕнӕм. Мӕ дам сӕм ӕрбауасӕм. Хен сацыдысты 10 ӕвӕццӕгӕн, уымӕй фылдӕр нӕ уыдысты. Иннӕ взонг лӕппутӕ дӕр чи уыдысты, мӕнӕ нӕхи хуызӕттӕ, уыдон дӕр уыдоны сӕстынгосмӕ ацыдысты мӕ хӕумӕ слӕудысты. Ерӕн афтӕ ӕрбалӕудыстӕм, иу дыууӕ ӕртӕ рӕгъы уыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй фылдӕр нӕ уыдыстӕм. Стӕй уыцы адӕм йедӕй куы фӕзындысты, уӕд сӕ куы бафӕндыдаид, уӕд ныл алӕгӕрстаиккой. Мӕ нӕ ходгӕ дӕр нӕ фӕкодтаиккой. Фӕлӕ мӕнӕ хистӕр лӕппутӕ кӕдон уыдысты, кӕдон аскъуыддзаг кодтой, мӕн афтӕ хъуамӕ ӕрлӕууӕм, мӕ фӕндаг ӕхгӕнӕм, мӕ мах дӕр цӕмӕй сӕ сӕстынгосы махӕн дӕр нӕ ном ма рхауа дӕлӕмӕ, мах дӕр сӕ фӕдыл ацыдыстӕм, мӕ сӕ цур ӕрбалӕудыстӕм. Хӕуи сӕвӕццӕгӕн цыдӕрхуызон баурӕдтон. Мӕ мӕнӕ куыд сӕвиттон хӕуидын сурын хӕуи, хӕуи та хӕсты хабар. Уый фыццаг хабар, дыккаг хабар, ахӕм генерал уыди Тутамлин. Мӕ ирӕттимӕ фӕхӕсыди мӕнӕ уырыссаг туркаг хӕст куы уыди, уӕд Болгари. Мӕ цавтӕ райгонд уыди афтӕ ирӕттӕй мӕ хӕсты фӕстӕ ӕрцыди Зӕчъхъӕмӕ мӕ хъамкъуымӕ ссардаид ӕфсадӕмы хсӕн домкъуымӕ сӕрыл. Мӕрдӕгоз бофӕрӕзта. Мӕрдӕгоз бофӕрӕзта мӕ куы ацыди ӕддӕм афтӕ. Уырыссагау зӕгъджынӕн осетины я готов с вами сражаться где угодно, фӕлӕ не дай бог с вами жить в одной мирной жизни. Ерын ӕз фӕлварын афтӕ ме ввахс адӕмимӕ алхатт дӕр компромисс ссарын, ме зонын алхатт дӕр, мӕ нӕ тых алхатт дӕр у иудзинады мидӕг. Мӕ кӕми кӕм мын дӕм байдауы фадат мӕ адӕмы ӕрбаввахс кӕнон стыр хъуыдыйы фӕдыл, уый алхатт дӕр аразын байдауынц. Алексей, науый арӕх фӕзӕгъыс, уыцы фарстӕн ӕз дзуапп нӕ зонын. Мӕсӕгӕй дӕр фӕдӕн байдау. Уымӕн мӕ лӕг телевизормӕ куы рахизын байдау, уӕд ӕм афтӕ кӕсын байдау, мӕ йӕ рӕсугъдмӕ йӕ зӕнджын хъуыдытӕ алхатт дӕр хъуымӕ парахат уой, фӕлӕ раст шы хӕй хъуымӕ зӕгъай. Бӕйын байдау фарстатӕ мӕл куы ихат Сократ афтӕ загъта. Уырыссагау зӕгъджынӕн я знаю, что ничего не знаю, фӕлӕ не дыккаг хай ничи журын байдау, а другие не знают даже этого. Ома нӕ зонын зӕгъынӕй тӕрсын нӕ хъӕуы? Нӕ. Та чиныг схуыдтай «Дороги, которые нас выбирают». Уӕддӕр адӕймаг ӕвзары йӕ фӕндаг ӕви фӕндӕгтӕ ӕвзарынц адӕймаджы? Афтӕ фӕнды адӕймагы хъуыды кӕнон, йӕхӕдӕг ӕвзары, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсын байдау, мӕнӕ фӕндаг йӕхӕдӕг равзарын байдау. Афтӕ мӕм кӕсын байдау. О Генримӕ гӕсгӕ схуыдтон, уымӕн мӕ о Генри ницы ахӕм ацмысхойны дороги, которые мы выбираем. Мӕ иу адӕймаг ӕртӕ фӕндагыл ацыди, мӕ йӕ кӕрон уыди ӕмхуызон. Ӕртӕ фӕндагӕн дӕр иу кӕрон уыди. Афтӕ у. Ӕрдӕбон куы дзырдтай гуырдзиӕгты ныхмӕ ӕрлӕууыдыстут, зӕгъгӕ, гыццыл къордӕй, уӕд сымахмӕ ӕрыгон адӕммӕ тасдзинад уым нӕ уыди? Нӕ. Нӕ нӕм уыди, ничи хъуыды кодта, фылдӕр хъуыды кодтам хӕуыл. Мӕнӕ хистӕр лӕппутӕ сыдысты, мӕ мах дӕр сӕ разы ма фӕхудинаг уӕм. Ӕви нӕ, хӕуыл хъуыды кодтам. Мӕ стӕй рӕстӕг рахсӕн байдайы, мӕ хъуыды кӕнын байдайы, сӕ йын тасдзинадӕй Ныззиусы дӕр мӕхицӕн бамбарын кӕнын кодтон, алхатт дӕр мӕ тӕрсгӕ ма сӕмӕй хъуамӕ кӕнай. Сӕвджени хӕвир сӕвджени, ды дӕ къахсӕв хъуамӕ саразай ӕмӕ стӕй дарддӕр суа Евгений. Мӕ тасӕй куы сӕрай, уӕд дӕ гӕнӕнтӕ сафын байдауыс. Мӕн афтӕ ма саразон, ме бафӕлвар, ме фен, мӕ джы дарддӕр. Дуар бакӕнай ды загъдон, мӕ дуар ахиз. Мӕхгӕд дуармӕ куы кӕсай, мӕ джы куы тӕрсай бакӕнонӕй, уӕд дын дӕ гӕнӕнтӕ сафын байдауыс, дӕ ситуаци сафын байдау. Тасдзинад дӕ хъуамӕ уа. Кӕд ницӕмӕй тӕрсыс, бынтон ӕз дӕр скорс кодтон кӕйдӕр догъдау, фӕлӕ кӕд ницӕмӕй тӕрсыс, уӕддӕр ра. Дӕлӕ уый афтӕ у, фӕлӕ дӕ тасдзинадыл хъуамӕ ахизай. Мӕ фарста алхатт дӕр вӕййын байдавта дӕ тасдзинадыл хъуамӕ акъахсӕв кӕнай, мӕ дарддӕр акӕсай, мӕ уӕд дӕ хабар, мӕ дӕ хъуыддаг вӕййын байдау ап. Тас дӕ хъуамӕ ма дӕ хъуамӕ сых кӕна, ма дӕ ма хъуамӕ тӕрхъустӕ ма хъуамӕ фестын кӕнын кӕна, фӕлӕ дӕ хъуамӕ фестын кӕна домбай, уымӕн мӕ дӕ тасдзинадыл хъуамӕ ахизай, мӕ дӕ тас хъуамӕ змӕлын кӕнын кӕна. Историон цаутӕ ирон адӕммӕ цавӕрдӕр иу миниуӕг сӕвзӕрын кодтой. Мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, для выживания уыцы хъуыддаджы. Ахӕм ныхасы не зон, куыд пайда кӕнут ӕви нӕ, фӕлӕ атулын байдау махӕн кӕйдӕр загъдау. Бирӕ рӕстӕджыты ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ фесӕфтаиккам, сыскъуыдаиккам, куыд адӕм нӕ, фӕлӕ алхатт дӕр цыдӕр сӕм байдау, мӕнӕ цыдӕр хуыцауы ӕвӕрцын кӕнын байдау. Хӕйу, ерын ирон адӕм, ерын афтӕ сыл ахъуыды кӕнӕм. Алхатт дӕр иу аивӕрзтыстӕм. Хуыцауы фарс цыдӕр диссагы фарс ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ахъуыды кӕнӕм сӕй тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн нын цыдӕр шанс дӕтты Хуыцау, цӕмӕй гыццыл ӕндӕрхуызон фӕивӕм ӕмӕ гыццыл ӕндӕрхуызон бакӕсӕм нӕхимӕ. Ерманы аирвӕзтыстӕм, зӕгъгӕ, уыцы цаутӕй фӕстаг у Хуссар Ирыстоны цы Уыцы цаутӕй хъуыддаг фӕстаг ӕрцыди? у, уӕдӕ, уӕдӕ, ӕви уымӕн мӕ ерын Уырысы фсау Уӕрӕсейы фсадафононмӕ куы нӕ басыдаид, уӕд куыд фӕуыдаид, уый хабар уый дӕр бӕрӕг нӕу. Куыд дӕм кӕсы, абон бирӕ ныхӕстӕ цӕуы алыхуызон ӕмӕ алывӕрсыг. Иутӕ зӕгъынц, хорз уаид, Хуссар Ирыстонмӕ Цӕгат Ирыстон куы баиу уаиккой, уӕд Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы иу хай куы суаид, уӕд дӕумӕ та куыд кӕсы? Ӕз алхатт дӕр, уӕддӕр ӕй журын алхатт дӕр мӕ йӕ журджынӕн мӕ махӕн нӕ тыхи нӕ иудзинады мидӕг. Ерын афтӕ зӕгъӕм, Куыд адӕм, афтӕ иу кӕнӕм ӕддӕр. Мӕнӕн нашы туннель чи хӕйным фадат дӕтты, сӕмӕй иу кӕнӕм, сӕмӕй уӕддӕр сӕгаттаг ирӕттӕ Хуссары сӕхи куыд хӕзон, афтӕ хатой мӕ хуссайраг ирӕттӕ сӕгат. Политикон фарстамӕ гӕсгӕ та ерын раздӕр уыдтӕн уыцы хъуыдыйыл лӕуд мӕ Хуссар Ирыстон хъуамӕ хӕдбар. Хӕдбар хицауад уыцы шанстӕ нӕй, мӕ куыд алайнаг хицауад, афтӕ сфидар кӕнӕм, йӕ стыхджын кӕнӕм. Фӕлӕ абон сӕ саутӕ, сӕ дуне уый мӕм афтӕ кӕсын байдау ӕмӕ йӕ нӕ бафӕрӕзтам. Мӕнӕ куыд сӕвиттон ӕвин Къарабах цӕхджынӕн. Дыууӕ, ӕртӕ азы мидӕг Къарабахӕн йӕ ном дӕр фесӕфти. Дӕ царды фӕндӕгтӕй иу уыди Цхинвалӕй дын Дзӕуджыхъӕумӕ фӕндаг кӕй акъӕртти, е уый дӕр. Ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъыс, цхинвайлаг дзӕуджыхъӕуккаг акцентимӕ дӕн ӕви дзӕуджыхъӕуккаг цхинвайлаг акцентимӕ, уый бынтон бӕрӕг нал у. Ӕмӕ зӕгъыс, ӕрмӕст уӕд ссардтай дӕ зӕрдӕйы ӕхцондзинад, уыцы дыууӕ горӕты дӕ царды куы баиу сты, еуӕд. Ома уый канд дӕу хъуыды нӕу, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, дыууӕ Ирыстоны адӕмы баиу кӕныны хъуыддаг. Вӕййын байдау афтӕ ӕмӕ ерын нӕхиӕттӕ, нӕхи фсымӕртӕ чи вӕййы байдау, хуссарӕгтӕ, хаттӕй-хатт афтӕ ныхасы мидӕг, чидӕр ныхас цыппарӕн байдау, о, мӕ дам, нӕ уым нӕ уарзын, мӕ дам, нӕ ед кӕнын чидӕртӕ, мӕ дзы сысарызта, ид хейсӕмӕй дӕ бауарзай. Сысарызтай. Мах шалмӕ кӕрӕзийӕн нӕхи нӕ райхалӕм, уалынмӕ нӕ фарстатӕ иуылдӕр уыдысты зын. Уалынмӕ нал хаттӕр Джени афтӕ кӕрӕзимӕ афтӕ зылын бакаст. Мӕ мах адӕм стӕм, мӕ уый хъуамӕ бамбарӕм. Мӕ сӕгаттаг дӕ, хуссайраг дӕ, уӕддӕр у иуылдӕр Ирыстон у, кӕйдӕр загъдау, Мӕздӕгӕй Гуджаретмӕ. Мӕ националист схонджысты, фӕлӕ афтӕ хъазӕн ныхасӕнӕй у. Мах нӕхи кӕрӕзийӕн хъуамӕ райхалӕм. Рӕстӕг нафтӕ домӕм мӕ сӕмӕй айвӕрзӕм, сӕмӕй нӕ сомбоныл хъуыды кӕнӕм мӕ зӕгъӕм. Мӕнӕн сомбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы чидӕр зындзинӕдтӕ мӕ сыл хъуымыл ӕхсӕв кӕнӕм, ӕд алкӕмӕй чындӕр у. Мӕ сыл иумӕ ӕхсӕв кӕнӕм, ме мбарӕм мӕ Зӕджхъӕуы сӕрон, Чиколамӕ ныццӕуон, Чиколайаг Ленингормӕ ныццӕуа, Знауырмӕ ныццӕуа, Жаумӕ ныццӕуа, мӕн ма зӕгъа, мӕн ӕз мӕ хӕзары дӕн, уалынмӕ нӕ фарстатӕ иуылдӕр уыдзысты. Фӕстаг рӕстӕг тынг сарӕх и дзырд фашизм, зӕгъгӕ, уыцы ӕмбарынад. Фашизм кӕцӕй цӕуы, уый мах хъуыды кӕнӕм. Фӕлӕ фашизм куы фӕзыны, уӕд ёй аразгӕ вӕййы хицауадӕй, паддзахадӕй, кӕцӕй ацӕуы? Фашизм ӕцӕгӕн ирон фашизм ӕз федтон. Ме федтон мӕнӕ Гуырдзыстоны кӕй хонын байдайон, сӕ иу сӕгӕй дӕр уыди фашизм. Мӕ фашизм ахӕм куыдтӕн идеалон фашист уыди Звиад Гамсахурдия, идеалон фашист. Уымӕн мӕ мӕ фарстайы мидӕг уымӕ Звиад Гамсахурдия рахъӕлӕс кодтой адӕмӕн сӕ фылдӕр чи уыди, уыдон. Йӕхӕдӕг нӕ басыди хицауады власть нӕ байста, фӕлӕ адӕм ӕвзӕрстытӕм рацыдысты ме равзӕрстой. Уый дӕр хорз ӕлдар дзурӕг у, уый фыццаг. Хъуыддаг цыдӕр рӕстӕг вӕййын байдау, цыдӕр заман вӕййын байдау ӕмӕ адӕм сӕ сӕрӕмӕ хсӕйнырдӕм фӕвӕййын байдау, ис мӕ фӕзынын байдау, лӕг кӕсы зӕгъын байдау ӕмӕ мӕ проблемӕтӕ гуырдзиаг адӕм, Гуырдзыстоны адӕм, мӕ проблемӕтӕ сты ирӕттӕй, абхазтӕй ӕмӕ ӕнӕгуырдзиӕгтӕй чи сӕрынч Гуырдзыстоны хӕудон, мӕ худон хъуымӕ фесафӕм, уӕд нӕ сӕрд фӕхуыздӕр уыдзӕни. Адӕм дӕр зӕгъын байдау сӕ хъуыды сӕ сӕры магъзын дӕр ницы вӕййын байдау, мӕ сет вӕййын байдау, сӕ хъуыды кӕнын байдау, мӕ уисӕгӕй дӕр раст у мӕ халӕм ирӕттыл. Фӕнӕмӕм, Абхазы фӕнӕмӕм, гуырдзиӕгтӕ чидӕриддӕр нӕ сӕры Гуырдзыстоны Гуырдзыстоны чи нӕ сӕры ӕндӕр адӕм уыдонӕн сӕхи аххос у ӕмӕ сӕ иу дӕр сисӕм ӕмӕ сӕппарӕм Гуырдзыстон. Ай у фашизм. Фашизм у мӕ телевизоры сӕнджын кӕй хонӕн ахӕм гуырдзиаг лӕг куы рахиза ӕмӕ куы зӕгъа мӕ афтӕ куы зӕгъа, мӕнӕ ӕнӕгуырдзиӕгтӕ чи не сты ӕмӕ Гуырдзыстоны чи сӕрынч, уыдонӕн сӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр сты, мӕ иу сӕ фӕстӕ, дӕсмӕ сӕзоз фӕстӕ гуырдзиӕгтӕ сӕхи сӕудӕ цъусдӕр вӕййынц, уыдысты мӕ ӕри афтӕ бакӕн, ахӕм закъон рахӕссӕм, мӕ гуырдзиӕгтӕ чи не сты, уыдонӕн дыууӕ сывӕллонӕй фылдӕр ма раттӕм бар, цӕмӕй сын уа. Ай у фашизм. Фашизм у зӕнджын лӕг, афтӕ та схонӕм. Гуырдзыстоны телевидение куы рахизӕм, афтӕ куы зӕгъӕм, мӕ гуырдзиагӕн йӕ сӕры магъзы гыццыл кӕмдӕр цыдӕр сӕры магъз кӕдӕмдӕр фӕзилын байдам, мӕ хӕйы фӕрсы. Гуырдзиаг адӕймаг йӕ мад фылдӕр уарзы, иннӕ адӕмӕй фылдӕр, афтӕ у. Хӕлӕттӕ сты фашизм. Хӕлӕттӕ мах иуылдӕр федтам Хуссар Ирыстон. Хӕлӕттимӕ тох кодтам. Мӕ хирӕн мах Хуссары чи сарди хӕлдон хо, фӕлӕ 100 000-ӕй фылдӕр ирӕттӕ сӕрдӕсты Гуырдзыстоны. Мӕ уыдонӕн сӕ фылдӕр ралыгъди Хуссармӕ, фылдӕр Сӕгатмӕ ралыгъдысты. Мӕ уыдон федтой, куыд у фашизм ӕви. Дӕ ныхасы тыххӕй дӕ куы ргӕвдынч, дӕ нацийы тыххӕй дӕ куы ргӕвдынч мӕ дӕ куы сафынч, уӕд ӕви у. Гуджареттаг ирӕттӕ уыдысты, Гуджареты сӕрды авд ӕви фараст стыр хъӕуджы уыд, ирон хъӕу. Мӕ иуылдӕр сырдтой ирӕттӕ, иронау. Мӕ ӕвсы саутӕ куы зыдысты Хуссар Ирыстоны чидӕр фӕсивӕды чындзхызтимӕ кӕмдӕр къуыппы сӕрыл лед сывӕрдта, ирон тырыса сывӕрдта. Мӕ сӕм иннӕ хсӕв фӕзы адӕмӕй ахӕм йед уыди, сӕ стӕр партийы хистӕр уыди ахӕм хомӕ. Хӕус адӕм ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ иу бонмӕ, иу ӕхсӕвмӕ иуылдӕр ӕрвыстой. Иуылдӕр сӕ ӕрвыстой, Сомихстонмӕ сӕ ӕрвыстой ӕмӕ сӕ сомихӕгтӕ стӕй фӕкастысты ӕмӕ иу сӕ адӕм рахсӕвӕй-сӕгот Ирыстонмӕ. Иу ӕхсӕвы мидӕг ирон ныхас ӕвсы Гуджареты хъӕутӕй иу дӕр фесӕфти. Ма кӕд ирӕттӕ ахӕм ӕвзӕр сты, уӕд-иу гуырдзиӕгтӕ цӕмӕ хастой ирон чызджытӕ, уӕд-иу раздӕр цавӕрдӕр хӕсты размӕ ирон богӕлттӕм цӕмӕ фӕсидтысты? Уый у политикӕйы хабар, кӕйдӕр зӕрдӕ куы фӕтыхсӕттын алчидӕр. Алкӕйдӕр бауарзджын ӕмӕ алкӕмӕн дӕр цӕрджын ӕмӕ нӕ фӕкӕсыд ӕмӕ сидт. Ерын Рувасы митӕ уымӕ? Едыл баст нӕ ерын, ӕддӕр адӕймаг, ӕддӕр мӕнӕн мӕхицӕн уый бар нӕ дӕттын. Иуылдӕр гуырдзиӕгтӕ ахӕм сты, иуылдӕр ирӕттӕ ахӕм сты, иуылдӕр ерын уыди ахӕм сабитонтӕ ӕрхӕссынӕн мӕ фыдӕн уыди ахӕм ахуыргонд лӕг, кӕсийӕ баххуыс ын кодта, цӕмӕй доктор цыдӕр цыдаид мӕ йӕ йед уыди. Наукон разамонӕг. О, йӕ ном хуынди Робакидзе Алексей Иванович Ильич нал хъуыды кӕны. Ме мбосыдысты жырдтой, афтӕ сӕхӕдӕгӕй фесӕфтой, сӕхӕдӕгӕй боид кодтой, ме мбосыдысты жырдтой, мӕнӕ Чочи Талонӕй афтӕ зӕгъ-ма, взӕр у мӕ стӕртеттӕ, ма афтӕ ӕз домджы куыд ахуыргонд, афтӕ низ зӕгъджынӕн взӕрӕй. Мӕ йӕ сӕхуыдтӕг амардтой. Ерын вӕччӕгӕн адӕм куы сыррабайын бойдаун, сӕдӕусӕр разинады фӕдыл сӕ фылдӕр осӕн бойдау, фӕлӕ жолходдӕр вӕйын бойдау адӕймаг кӕсы хъуыды кӕны, фӕлӕ раст нӕу. Гитлеры рӕстӕджы дӕр афтӕ уыди, фашизмы рӕстӕджы Италийы дӕр афтӕ уыди. Абон та фашисттӕ Европӕйы бӕстӕты хонынц уӕрӕсейӕгты. Не это загъдау. Мӕ сӕ мох дӕр ысхонӕм. Чи кӕй тынгдӕр ӕлхынцъ кӕна, ауыл ӕндӕр низ. Фашист. Мӕ мад-иу телевизормӕ касти, мӕ усаг федта кӕйдӕрты, ну, афтӕ бабад, цы фашист, фашист дӕр нӕ зоны, фӕлӕ афтӕ, цы фашист, афтӕ. Мӕ дӕр еду афтӕ нӕй гӕнӕн ахӕм терминтӕй раппар-баппар кӕнай, кӕд политикон еттӕ политикайыл архайыс, афтӕ ӕнцонтӕй сӕ нӕй гӕнӕн раппар-баппар кӕнӕн, ӕмӕ сыфӕнды дӕр ма ӕргомӕй куы журыс, уӕд алхатт дӕр дӕ жуапп дӕ ныхасыл хъуамӕ жуапп хӕссӕг уай. Кӕнӕ них афтӕ нӕхи хсӕн зӕгъӕм, мӕ дӕлӕ уыдон фашисттӕ сты, дӕлӕ уыдон нӕ бӕззынц. Фӕлӕ дӕмӕ куы рахизыс, мӕ цыдӕр ныхас куы зӕгъын байдауыс, кӕйдӕр фашист схоныс, кӕйдӕр коммунист схоныс, кӕйдӕр цыдӕр схонын байдауыс, уӕддӕр сомон хъуамӕ жуапп кӕнай, сӕм схуыдтай, афтӕ уже ӕхсӕнадон ӕхсӕн афтӕ. Рдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ Гуырдзыстоны Гамсахурдийы фарс бирӕтӕ рахӕцыдысты, ӕмӕ уый дӕр цӕуылдӕр дзурӕг у. Ирыстоны адӕмы куы райсӕм, уӕд махмӕ фашизмы ӕууӕлтӕ хӕццӕ кӕны? Нӕ, нӕ. Нӕ, уымӕн махӕн гыццыл ӕндӕрхуызон айстой. Ирын хӕсты дӕр, алцы дӕр вӕййын байдо. Ӕдасдзинад кой кодтам, тасы кой кодтам, мӕ сӕрибар адӕймаг чи у, йе знаг знаг у. Нӕ? Знаг знаг у, мӕ ирын хӕст алцы дӕр вӕййын байдо, хсгӕ дӕр дӕв дӕр фӕкӕнын, хсгӕ дӕр фехсын байдо, алцы дӕр вӕййын байдо. Фӕлӕ дӕуӕй лӕмӕгъдӕр чи у, мӕ чи загъта, мӕнӕ басастӕн мӕ мӕ хол, дӕ къӕхтӕ расӕрф-басӕрф кӕнай, мӕ кӕнай, мӕнӕ сӕй тыхджын дӕн, мӕ чидӕр, зӕгъгӕ, кӕйдӕр плены систа. Мӕ ды басыдтӕ мӕ дӕ тых взарыс, уый нӕу. Махмӕ ахӕм шоутӕ никуы уыди, афтӕ цӕмӕй мӕнӕ де знаг нал и, мӕ ма ноджы йӕ мордыл гӕпп-гӕпп кӕнай, ахӕм цыдӕртӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын. Куы зӕгъӕм, ирон адӕймаг у, уӕд ын цавӕр ӕртӕ миниуӕджы зӕгъис? Ис цалдӕр ӕвӕццӕгӕн лӕгдзинад, ахӕм ныхас никӕмӕй. Де гъдау мӕ дӕ хъару. Чеген хаудон. Уша фарсата чен боморжин ирмастер иронлак. Уӕздандзинад. Уӕздандзинад. Фломастерын нӕй. Ой, ой, ӕртӕ загътай мӕ сафтӕ. Пиппашала чахсагун загътон. Фрӕдыдтӕн. Нӕ, нӕ, ӕз ӕз хъуамӕ дарддӕр ахъуыды кодтаин. Ӕнӕхсӕстмӕ ӕдзӕсгомдзинады миниуджытӕ ирӕттӕм. Се мбӕхсӕм сымбӕлӕм уыцы хъуыддӕгтыл. Ӕмӕ хатт адӕймаг йӕхи куыд дара, уый нал фӕзоны. Ӕмӕ уыцы ӕнӕхсӕстдзинад цыма нормӕ сси, хатт адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, ирон уӕздандзинадӕн та дзы бирӕ рӕтты бынат нал вӕййы. Фесафиккам уӕд та уыцы уӕздандзинад? Уӕддӕр та уымӕ раздӕхджыстӕм алчидӕр сӕ бинонтӕй. Ӕви у? Алчидӕр сӕ кӕсы хӕзарӕй ракастӕмӕ, дӕ нӕгъдаужинаддӕрмӕ, дӕ нӕуӕздандзинаддӕр рахӕссын байдауы сӕви. Стӕй ма уӕлдайдӕр ма дживӕйын байдауы бирӕ фарстатӕ, зӕгъӕм, куывды дӕ кӕмдӕр басӕуай, уӕлдай бахӕрай, уӕлдай дӕхи фӕрасыг кӕнай, хӕвдӕттӕ дӕр иуылдӕр едысты. Ну, хъыгагӕн ис ахӕм фарстатӕ, мӕ хъыгагӕн ис серын, сын бакӕнджын. Хъӕуы семӕ тох кӕнын. Хъӕуы то семӕ тох кӕнын. Ерын еды загъдау раздӕр куыд уыди, афтӕ нал уыджени. Фӕлӕ ӕцӕгӕн махмӕ ахӕм хорз институт нӕ, Шагаты уӕлдайдӕр Хуссары ахӕм институт нӕй, мыггагы институт. Мыггагы институтмӕ мыггаг ӕртымбыл вӕййын байдайы. Ерын Сыбырты иуылдӕр Хуссары зыдтой, фӕлӕ афтӕ сӕрмагондӕй Сыбырты ӕртымбыл кодтой, ӕртымбыл уыдаиккой ӕмӕ исты тӕрхон хастаиккой, уый нӕ уыди. Фӕлӕ ахӕм ус институт тынг кусы, мӕ уый хорз институт. Мӕ мыггаг хъуамӕ кӕд ыл нӕ тых кӕны ӕхсӕнадон, нӕ ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ мыггаг фӕтых уа, мӕ хъуамӕ зӕгъа. Ерын ма фарстайы ма проблема ис. Фыд фыртмӕ куы журын байдауы, уӕд фырт зыгъуым маразын байдауы алхатт дӕр. Йӕ фыды ныхас никуы айсын байдауы, фӕлӕ фыд куыд архайы, фырт дӕр йе афтӕ архайын байдауы. Фыртӕн йӕ проблема уый мидӕг вӕййын байдауы, мӕ кӕмӕдӕр байхъусджени, кӕйдӕр байткӕнджени, фӕлӕ фыдмӕ стӕм хатт байхъусын байдауы. Фӕлӕ фыд йӕхи куыд дарын байдауы, фырт дӕр йӕхи афтӕ дарын байдауы. Ерын куыддӕр ӕцӕгӕн мидӕггагон сдӕр моментытӕ вӕййын байдауы, афтӕ, фӕлӕ сагӕй дӕр афтӕ ӕрсӕн байдауы. Мӕ фыд мӕ сыфӕнды дӕр ма зыдтаид, уӕддӕр ӕз алхатт дӕр зыгъуым арызтон, фӕлӕ мӕ митӕ кӕмдӕр мӕ хабар мӕ мидӕг афтӕ йӕ хатӕнмӕ, йӕ сыдӕр фарстаты мидӕг фӕзмынын. Мӕ фыртытӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ стафтой. Уый ирон адӕймаджы менталитет у? Не зонын. Не зонын, не зонын. Ирыстонӕн йӕ национ идея цавӕр у? Мӕнмӕ иууылдӕр агурынц, агурынц, мӕ ӕппын нӕ бон ссарын нӕу. Мӕм афтӕ кӕсын байдайы, махӕн нӕ проблема хӕйы ӕмӕ мах ирон ӕвзагыл нал дзурӕм. Фӕрсгӕ нӕ кӕнӕм иронау. Мӕ стыр проблема. Махӕн нӕ не взаг сӕмӕй бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ бавӕрӕм уый тыххӕй хъуамӕ мах ирон чингуытӕ хъуамӕ фӕрсӕм хӕйы. Национ идея у махӕн хӕйы куыд ирон адӕмы, афтӕ ашы дуне, ашы хӕццӕ дунейы мидӕг нӕхи бынат ссарӕм, мӕ иннӕ адӕмты хсӕн ма фесӕфӕм, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ома ӕвзаг фыццаг бынат ахсы? Ӕвзаг фыццаг бынат ахсы. Ӕвзагӕй сӕ алцыдӕр иннӕтӕ иуылдӕр у культурӕ ӕцӕгӕн. Ерын ӕвзагӕй ӕрмӕвзаг, стӕй культурӕмӕ дарддӕр афтӕ. Мӕ гыццыл лӕппу сыгъдӕг зӕрдӕ иронау, куыдайрагау, сыгъдӕг зӕрдӕ. Мӕ гыццыл сиахсырдӕм куы рацыдыстӕм, уӕд ӕй садикмӕ куы барвыстон, уӕд иу ныхас дӕр, иу ныхас дӕр, уымӕн мӕ ныхас ныхасыл нӕ бадти. Ныхас ныхасыл нӕ бадти, мӕ кӕмдӕр ӕндӕрхуызон ахуыр кодтой, йе взаг асасти, мӕ джыстӕй тас фӕзынди, иронау раст исты куы нӕ зӕгъон, мӕ дарддӕр уже ерын сыгъдӕг жура уырыссагау, фӕлӕ ирон ӕвзагмӕ афтӕ сабыр-сабыр йӕхи едет кӕнын афтӕ. Уый дӕр проблема у. Мӕ уый дӕр нӕ нӕ ид кӕны, мӕ ерын алцыдӕр сфӕнды дӕр, мӕ куыдфӕнды дӕр ма жура мӕддӕр ӕй хъуамӕ бузныг ӕй исӕм. Кодайраг ныхас дӕр, чысайнаг ныхас дӕр, ирон ныхас дӕр, дыгурон иуылдӕр нӕхистӕ. Мӕ хъуамӕ бузныг ӕй исӕм, мӕ хъуамӕ журӕм, халӕ куыд рӕсугъд стӕм, мӕ халӕрдыгӕй дӕр кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнӕм, мӕ иу дыгурон партнер нӕ нӕй, куысты фӕдыл мӕ иу. Ӕз ӕмӕ куыдайрагау журын байдам, уый та дыгуронау журын байдам, кӕрӕдзи тынг дзӕбӕх ӕмбарӕм, тынг дзӕбӕх. Мӕ мӕм афтӕ шинӕй кӕсын байдау, емӕ журон афтӕ куыд афтӕ. Уӕ институты уӕвгӕ наукон центр стырдӕр сгуыхтдзинад цавӕр уыди дӕумӕ гӕсгӕ? Наукӕйы нӕй гӕнӕн афтӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ тынг стыр ӕнтыстытӕ дын биппой дӕр ссыди, ӕмӕ наукӕ вӕййын байдау алхатт къахсӕфгай. Ерын бум уыди афтӕ йӕ зӕгъӕм наукӕйы мӕнӕ ссӕзӕм ӕнусы. Ӕвӕццӕгӕн райдианы, ӕвӕццӕгӕн физикӕ, химия, хиад сгӕпп кодтой. Хӕдтӕхӕгтӕ фӕзындысты, хӕдтулӕгтӕ фӕзындысты, шыдӕр ивӕнджинадтӕ райдыдтой. Мӕ ӕссӕг ӕхсӕвтӕ виппайд нӕ вӕййын байдонч. Кӕддӕр ма иу ахӕм адӕймаг уыди, хицауады мӕ, дам, афтӕ зырдта, Цӕгат Ирыстоны, дам, наука нӕй, мӕ уый бынтон раст нӕу, ис наука. Мӕ махуӕттӕ чидӕриддӕр архайынц, уый нӕ вӕййын байдавта мӕ виппайд абон бафынӕй дӕ мӕ райсом райхъал дӕ мӕ дын диссаджы цыдӕртӕ рцыди виппайд, уый у алы къахсӕв дӕр. Мӕ стӕй уайразмӕ дӕр ӕй куыд зыдтам, афтӕ наука абоны наука у хъуымӕн дӕр къабӕзтимӕ дӕр архайын, дӕр наукатимӕ дӕр архайын. Ерын нӕ гуманитарон институт кӕсы уӕвгӕ дыууӕ стыр проект зонут. Нӕ, мӕнӕ Нарты энциклопедия кӕсы хӕви. Уый фыццагдӕр ӕй, мӕ ма йын ӕндӕр проект дӕр аразын, ченто сӕ фӕнды саразын Аланты энциклопедия. Охӕм, сӕмӕй сыдӕриддӕр Алантыл бастой, Алантыл, ирӕттыл бастой ахӕм энциклопедия саразы. Вӕччӕгӕн ӕгӕр раздӕр журн, вӕччӕгӕн ӕй сӕхӕдӕг дӕр загътай. Махӕй раздӕр ничи базыдта. Махӕй раздӕр ӕй схъӕр кодтон. Уый дыккаг, ерын нӕ математиктӕ нымад цӕуынц куыд алкӕмӕй зынгонддӕр математиктӕ Цӕгат Кавказы. Алы къабазмӕ гӕсгӕ дӕр дзы хъӕуы кӕсын, мӕ алы къабазмӕ гӕсгӕ дӕр дзы ис цыдӕр ӕнтыстытӕ. Ерын геофизиктӕ кӕдон сты, уыдон нын сты алкӕмӕй тыхджындӕр Цӕгат Кавказы. Нӕ фӕлӕ уӕлдайдӕр Хуссар Кавказы дӕр. Уымӕн мӕ мах мӕнӕ зӕххын куыстытӕй куы вӕййын байдайынц, уӕд махмӕ бахатын байдайынц, цӕмӕй сын мах анализ скӕнӕм ӕмӕ сын байд кӕнӕм. Дыууӕ институт кӕдон уыдысты, уыдон шалмӕ махмӕ ӕрбаиу сты, уӕлӕмӕ уыдысты ӕвзӕр уавӕры. Уый аграритӕ, сельхозинститут кӕсы уыди, мӕ биомедикон институтмӕ уыдоны рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй сӕ едызагъдау, къуыдайрӕгты загъдау, сӕ къалапоты ӕрбадой, сӕ рӕстӕг сӕ хъӕуы. Мӕ уыцы рӕстӕг мах сӕйрагдӕр иу хъуыддаг нӕ никӕсмӕ фӕнды саразын. Уымӕн ӕмӕ фондз институт куы ӕрбаиу сты, уӕд уыдысты хицӕн коллективтӕ, сӕхи настроениимӕ, сӕхи хъуыдыимӕ, сӕхи зноны бонимӕ, историимӕ. Мӕ алкӕмӕй зындӕр вӕййын байдауы фондз институтӕй иу коллектив саразын. Мӕ ауыл архайӕм, цӕмӕй чидӕриддӕр кусы ВНЦ, уӕлдай нӕу гуманитарон хаххыл, хъӕууонхӕдзарадон хаххыл, математикӕйы хаххыл, цӕмӕй алчидӕр сӕ хатамӕ сты Владикавказон наукон центры кусджытӕ. Мӕ махӕн ис проекттӕ, размӕ дӕр ӕй куыд дзырдтон, афтӕ цӕмӕй мӕнӕ дыууӕ наука кӕм иу кӕнынц, ахӕм проекттӕ саразӕм. Цӕмӕй ӕрмӕст медиктӕ медицинӕйыл ма кусой, фӕлӕ цӕмӕй равзарой гӕнӕнимӕ цыдӕр иумӕ бакусой, афтӕ йедтимӕ хъӕууонхӕдзарады чи архайы, ахӕм йедтимӕ иртасӕнтимӕ, кӕнӕ математиктимӕ. Мӕнӕ нойрон сӕвиттон дӕр ӕрхастон, куыд гӕнӕн физикӕ ӕмӕ археология баиу кӕнын. Проект ис, грант рамбылдтой нӕ кусджытӕ Макоты лӕппумӕ Чысиаты Хасан. Цӕмӕй артефакт райста Хъобанӕй, кӕмдӕр ӕй ссардта мӕ физикӕмӕ гӕсгӕ гӕнӕнимӕ равзарай, куыд уыди раздӕр, раздӕр цы хуызӕн уыди. Ай дӕр тынг афтӕ хорз проект у, хорз проект у. Абон фӕсивӕд се ргом наукӕмӕ цас здахынц? Раздӕр азтимӕ абаргӕ, зӕгъӕм, 15 азы размӕ ӕмхицдӕр сты наукӕмӕ абон? Ну, уӕддӕр ӕрнаусы зондыл лӕуд чистӕ уыдонӕй хъуыды йӕ перспективӕ йын федтой. Аусы зондыл лӕуд чистӕ уыдон чи ахъуыды кодта, афтӕ мӕ хъуамӕ мӕхи наукӕимӕ бабӕттон мӕ. Наука сӕйрагдӕр, ӕй мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ наука сӕйрагдӕр дӕтты адӕймагӕн сӕрибарзинад. Дӕуӕн ис дӕхи темӕ, дӕхи иртасӕн фарстатӕ кӕдон хъуамӕ дӕхицӕн бамбарын кӕнай, мӕ сӕрӕй халай дӕхицӕн. Мӕ дӕ ничи зары, дӕ рӕстӕгыл баст нӕ дӕ фарастырыл баст мӕ хсӕз ласу фӕстӕмӕ куыстӕйтмӕ. Дӕ темӕ у, дӕ темӕ хъуамӕ бакусай, мӕ дӕ зондмӕ дахаст кӕйонг у, хӕйӕ сӕрӕй халын байдаас, мӕ фенын кӕнын байдаас саби. Мӕ уый сӕрибарзинад уый фыццаг, мӕ чи мбара, мӕ дыккаг та хӕви у, мӕ уӕддӕр абон Уӕрӕсейы хицау чи у, уымӕ уыдонӕн фылдӕр акасти наукӕмӕ. Мӕ сын гранттӕ дӕр и, мызтӕ дӕр и, фадӕттӕ дӕр ис. Мӕнӕ ерын нӕ хъӕууонхӕдзарадӕн трактор райстам. Мӕн тракторист нӕ уарын. Ӕрдӕгаз тракторист агурын. Нӕ, дыууӕ тракторист мӕ хъӕуы сӕбӕй мӕнӕ ма фехъалой ахӕм машинӕ у, сыхъыннӕг машинӕ. 16 миллион аргъ. Мӕ мын сӕмӕй ма фехъал ахӕм тракторист ӕм хъусдара хӕй. Трактор лизингӕй радтой мӕ мордырсӕдӕй мидӕг у, еді заводон мӕ хъуымӕ фидӕм. Трактор райстам, афтӕмӕй нал мӕй дӕр сидӕр хъуамӕ фидӕм, хӕйу мӕ уӕддӕр лӕгӕн йӕ зӕрдӕ уыдӕттӕм хсы. Мӕ сӕ хъуамӕ бакусын кӕнӕм, хъуамӕ сӕ скусын кӕнӕм. Мӕ дӕхи техника дӕн куы нӕ уӕддӕр афтӕ ёлсдӕр зӕрдӕм сӕ. Мӕ кӕд дӕ институт, уӕддӕр хъуамӕ уа дӕхи фӕрӕзтӕ дӕр дын, мӕ дӕхи фадат дӕр хъуамӕ уаид кӕнын. Абон ӕй бамбӕрста, Уӕрӕсе хицау Уӕрӕсейы хицӕуттӕ мӕ нӕ наукӕйы сомбон нӕй. Не фсадӕй куыд сомбон куыд нӕй, афтӕ нӕ наукӕйы дӕр сомбон нӕй. Мӕ наушы практика у тынг ӕвзӕр практика, ӕмӕ бирӕ ахуыргондтӕ Уӕрӕсейы ацыдысты фӕсарӕнтӕм. Нӕ бафӕрӕзтой цыдӕр хабӕрттӕ мидӕг, уым сӕм хуыздӕр фӕкасти. Мӕ Уӕрӕсейы хицауад алпӕт дӕр аразы, цӕмӕй адӕмы ӕмӕ махсайы. Мӕ уый ӕвзӕр нӕу, адӕм кӕдӕмдӕр сӕнчу ӕмӕ кӕдӕмдӕр чи асӕн байдауы, чидӕртӕ махмӕ раздӕхынц. Верон махмӕ уыди мӕ наша Сергей Валерьевич Скупневский, ӕвзонг доктор. Доктор бахъахъхъӕдта йӕ диссертаци Мӕскуыйы ӕмӕ йын фӕлӕгъстӕ кодтой, лӕууын ӕй кодтой Мӕскуыйы стыр наукон центры. Ӕрдӕг аз бафӕрӕзта мӕ фӕстӕмӕ афтӕ, стӕй афтӕ фӕстӕмӕ дам Ирыстонмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхти Ерын махимӕ. Зонадон хабӕртты мидӕг миграци у ӕвзӕрӕджы ниси. Алкӕмӕ ӕвзӕрдӕр хабар вӕййы байдайы ӕмӕ адӕймаг йӕ фыртыхстӕй, фырӕвзӕр уавӕртӕй наука ныууазын байдайы, мӕндӕр профессимӕ акӕсын байдайы, хӕй ӕвзӕрдӕр. Мӕ хъӕумӕ хъуамӕ бахизӕм нӕхи, фӕлӕ ерын исчи искуыдӕм кӕсӕн байдайы, уӕддӕр контакт баззайын байдайы йемӕ, ӕмӕ йе архайыс. Наука йӕ хабар у интернационалон хабар. Уымӕн мӕ нӕй гӕнӕн, афтӕ куыдӕй зӕгъӕм, афтӕ мӕ математика нӕй гӕнӕн, мӕ уырыссаг математика, узбекаг математика, французаг математика, математика, алкуыдӕр математика. Истори дӕр афтӕ у. Ерын махӕн мӕнӕн нартхъомонгӕ чисто Совет сӕ редакци, сӕйраг сӕйраг редакци уыдон сты ӕнӕхъӕн дунейыл парахат калдысты. Фӕлӕ семӕ иу архайӕм фадати интернетмӕ гӕсгӕ, афтӕ ӕнцонтӕй нӕ ерын бахсӕрстӕч мӕнӕ декабры кӕронты, декабры тарашӕвджени нӕ ногтом нартхъомонгӕ хӕви гуманитарон хайадмӕ гӕсгӕ хӕви. Куы баззай, уӕд алкуыдӕр сфӕссын, ӕмӕ уый проблема нӕу Австралияйы сӕрӕй, Сӕчъхъӕуы сӕрӕй кӕнӕ зӕгъӕм Мадагаскары. Фӕстаг азты тынг бирӕ систы туристтӕ Ирыстоны. Ӕмӕ уыцы туристтӕ сӕ царды уаг ӕмбӕхсгӕ нӕ кӕнынц. Куыд сахуыр сты, афтӕ цӕрынц уӕлӕдарӕсӕй дӕр, сӕхи дарыны хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ цыма ирӕттӕ уыдонмӕ кӕсгӕйӕ нӕ фӕивдзысты ӕмӕ уыдоны хуызӕн фылдӕр сӕхи нӕ дардзысты, уымӕй нын тӕссаг нӕу? Нӕ, дӕ ныхасӕй раздӕр сӕн, фӕлӕ нӕ хъуыды кӕнын афтӕ. Алцыдӕр у хъомылдзинадӕй, алцыдӕр у хӕдзарӕй. Мӕ хӕдзарӕй цы уавӕрӕй рацыдтӕ, ахӕм уавӕры дӕхи дӕр дарджыны. Алхатт дӕр ин нӕ хистӕртӕ хъуыды сырдтой, дӕмӕ куы сыдыстӕм, хӕдзарӕй уа, ӕндӕр горӕтмӕ, ӕндӕр хицауадӕй кӕсӕй дӕ алхатт дӕр хъуыды кӕн. Мӕ сомбон исты куы рсӕуӕддӕр дыл кӕсдзысты мӕ зурджысты, хай мӕнӕ усы ирон лӕппу нӕ уыди, ахӕм йӕхи взӕр чи дардта кӕнӕ хорз чи дардта. Фсады мын иу ахӕм сауыдис ӕмӕ рыздӕхджынӕн алхатт-дӕрмӕ. Гыццыл афтӕ нӕ хъомыл иу рӕстӕджы иу къордимӕ фӕуд ӕмӕ тынг нӕ хъомыл уыдысты. Мӕ иу хӕрӕдонмӕ куы сыдысты, уӕд-иу дугъ систой дуарӕй сӕ фынгмӕ. Мӕ чи раздӕр болитдженимӕ, чи раздӕр ӕфсӕддон хисы хӕринаг йӕхицӕн сирвӕрдженимӕ-иу. Афтӕ худинаг кодтон мӕ сӕ сур афтӕ сабыргай ӕрбадтӕн мӕ хӕргӕ дӕр нӕ бакодтон зӕн. Мӕ исчи мӕ горӕтӕй куы фенад, афтӕ зӕгъджин дӕ дӕр уыдон хуызӕн дӕ. Туристтӕ дӕр ардӕм куы рсӕмбӕлдон чачӕн куыд хъомыл сты, мӕ куыд сахуыр сты, ӕвсы хъомылджинад ардӕм ӕрхӕссынч. Кӕнӕ уым сӕ бон нӕу саразын. Сӕ хӕдзары сӕ бон нӕу саразын, уый фӕлварынч мӕ мӕнӕ хам саразой. Ӕви ахӕм йеддӕр ис, фӕлӕ йын ахъуыды кӕнӕм нӕ сыхагон республикӕтӕ дӕр сӕхи афтӕ дарынч, куыстчӕнч уырдӕм, ӕвӕццӕгӕн нӕй. Ӕвӕццӕгӕн сӕ уым чидӕр къуырын байдау, мӕ зӕгъын байдау, лӕппутӕ, чызджытӕ, хам афтӕ гӕнӕн нӕй. Хам кӕнӕ дӕ хӕлаф скӕн, кӕнӕ дӕ тамако дӕ зӕххи айс. Мӕ ерын мӕнӕ дыууӕ бон йедмӕ кӕсын соцсеттӕм. Дӕргъӕвсы сытӕ Дзывгисы сытӕ ӕмӕ уыдонӕн нӕй гӕнӕн аразын. Мӕ мой размӕ дӕр зыдтон ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕй растдӕр у ӕвӕццӕгӕн туристикон полицийӕ саразын. Кӕнӕ искӕй кӕсы сӕ ахӕм объекты сур уа, мӕ сын зӕгъа, мӕн ардӕм хизут, мӕ уӕхи афтӕ афтӕ хъуамӕ дарат. Мӕ афтӕ чи йӕхи нӕ дары, уый полицийы кусӕги мӕн штраф рафыста, мӕ йӕ ныхыл нытъӕбӕн кодта, мӕ загъта, ошым йӕ бафид. Абон нӕ чындзытӕ кафын райдыдтой сӕ фыдӕлтимӕ, сӕ ӕмкъайтимӕ чындзӕхсӕвы уыды. Чызджытӕ уыцы дидинджытӕ ппарын райдыдтой. Уый иннӕ бӕстӕты рӕсугъд у, махмӕ фидауы ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕм нӕ цӕст сыхгӕнӕм, ницы диссагӕй цард афтӕ у. Тасайджы нисон ӕнӕзӕус хабары мидӕг. Уымӕн мӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй загътам, афтӕмӕй наш глобализаци чи у, Ӕви закъӕттӕ дӕр ивы, сӕрдмӕ фӕлгӕс дӕр ивы, бакаст дӕр ивы, ӕмӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр цыдӕр кӕмӕйдӕр цыдӕр райсыс саразын байдос. Алы фарстӕн дӕр йӕхи ӕдсӕмӕрсыд афтӕ. Йӕхи аххосаг ис ӕмӕ уыд афтӕ, фӕлӕ уавӕртӕ куы ивын байдайынц, уӕд ирдӕм куыд ивын байдайынц, афтӕ дӕр ивын байдайынц. Ерын ӕз ӕй нӕ хатын ерын куыд игӕнӕн, мӕнӕ ихотмӕ журналтӕ чынджы Комаслӕуын кӕнӕм нӕ ныхасӕн, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм цалынмӕ чызӕхсӕв фӕуӕм ӕмӕ рахицӕн кӕнӕм уырдыг. Раздӕр афтӕ уыд, ӕнтондӕр хуызон у, мӕ уымӕй тӕрсын нӕ хъӕуы, ивындзинадӕн тӕрсын нӕ хъӕуы. Мах тасӕй дарддӕр хъуамӕ ивындзинӕдтӕм хъуамӕ уӕм цӕттӕ, ӕмӕ уый ӕндӕр хабар у, гыццыл ӕндӕр хабар. Куы йӕ хатыс мӕ гыццыл асы ивындзинад ӕрцӕудзинадӕн хъуамӕ дӕхи басӕттӕ кӕнай, ӕмӕ хъуамӕ хъуыды кӕнай, де хсӕнадонӕн пайда уыдзӕни ӕви пайда нӕ уыдзӕни, ӕмӕ кӕд пайда нӕ уыдзӕни, уӕд дӕхи хъуамӕ бахицай. Ерын Хуыцау нӕ бахизӕд, фӕлӕ мӕнӕ уыцы хъулонтӕ сатаратил-батил кӕнӕ нӕмӕйттӕ ӕви едуго. Ӕвдӕттӕй нӕ Хуыцау бахизӕд. Иннӕтӕ та ерын кӕмдӕр цыдӕр хорздзинадимӕ хъуамӕ райсӕм, ме хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ ма махӕн хъыздӕрджын. Ерын алхатт дӕр фыдӕлтӕм куы кӕсӕм, куыд уыдысты, цы уыдысты, махӕй нӕ зонӕм сагӕй дӕр куыд и, махӕн нӕхи хъуыдыйы куыд уыдысты, ӕй мӕусы хъуыдыйы фӕдыл сӕвӕм. Алексей Ермана нӕ уый рӕсугъд ран стӕм нӕ Дзӕуджыхъӕу мӕнӕ цыма нӕ къухты афтӕ йӕм кӕсӕм. Цӕй тыххӕй уарзыс Дзӕуджыхъӕу? Алцӕй тыххӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, алцӕй тыххӕй дӕр. Бирӕ фарстатӕ ис, кӕдон ӕз зӕгъгӕ зынтӕй лохыр кодтон, раст ын куы зӕгъон, ӕд зынтӕй. Уӕддӕр мӕм афтӕ касти, кӕмдӕр сӕгӕлон дӕн, фӕлӕ мӕ Зӕуджыхъӕу айста, ӕмӕ йӕ уый тыххӕй уарзын. Цы хуызӕн дӕн, ахӕмӕй ма айста. Охайо. Дзырдӕн зӕгъӕм, дӕу куы бафӕрсон царды, куысты мидӕг дӕр ӕмӕ нӕ уый ӕппӕты тынгдӕр цӕмӕй тӕрсыс? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ма мӕ куыннӕ бахъӕуид ме ргомдзинадыл акъахдзӕф кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн ӕй Ӕвӕццӕгӕн уымӕй тӕрсын мӕ куыд ӕй зӕгъон, уый дӕр нӕ зонын рост. Худинагӕй ӕвӕццӕгӕн. Худинагӕй, цӕмӕй лӕгы куы фенон, уӕд ӕй чифӕнды дӕр ма у ӕргомӕй не сӕстытӕм бакӕсон, мӕн кӕм хъӕуы салам, уым ын салам зӕгъон, мӕхи лӕгдзинадыл ма къахсӕв кӕнон, ӕй уымӕй тӕрсын ӕвӕццӕгӕн. Нӕ зоныс, ӕмӕй тӕрсын. Алексей, бузныг дӕ ӕргом ныхасы тыххӕй. Абон нӕ программӕйы архайӕг кӕй уыдтӕ, йӕ уый тыххӕй. Бузныг дӕуӕн, бузныг.